วันที่ 19, yie mbuo nyei camp nyei mienh muoz-doic yietc zungv gapv zunv cuotv nyei mienh muoz-doic daaih naaiv camping, daaih duqv 4 hnyangx 2 hnyangx nyei yie mbuo nyei Fort Anyo. Yie mbuo hitv yiem naaiv zouv la'anx hnaangx nyanc maaih somx la'haaix camv gorx zoux gaengh ziangx. Naaiv yie mbuo daaih naaiv hnyangx daaih naaiv, yie mbuo maaih mienh camv nyei liuz, every year yie mbuo daaih naaiv. Mv deix naaiv gaav orv, gaav orv daaih. Oix nyanc haaix nyungc lai nor, yie gorngv yie nyanc jiez zuiz ziqv daaih nor, yie hnoi yie gengh ziqv aqv. A'hmuangx yie mbuo puix gauh la'kunh daaih ndaamv mbuoqc yie mbuo nyei mingh. Yie mbuo yiem naaiv campsite yie mbuo longc nyei norm campsite daaih gengh camv nyei. Mv baac ih hnyangx mingh gauh zoqc deix ba'hnyangx, ba'hnyangx maaih 100 lengh, ih hnyangx mv maaih. Mv baac yie mbuo maaih deix mingh mbatc mbiauz gaengh nzuonx. Aav dangh mbatc mbiauz deix nzuonx daaih yie mbuo zouv m'zing dorngc, zouv nyaah juotv, zouv mbiaec, liemh dueiv la'haaix. Somebody with the, you know, it's Aoi. Mingh bun nyei muoc norm maah. See, Aoi. Mv deix i dauh betv ndiangx-guaa jiex yie mbuo zong camv gormx mv baac mv gaux. Aengx zoux deix. Deix mv dauh naaiv ninh nyanc jienv jauv sou maah, zoux deix ziangx daaih ninh nyanc jienv naaiv. Liuz mangc gaax naaiv yie mbuo nyei, yie mbuo maaih biei norm campsite camv dingc nor. Mv deix naaiv yietc zungv yie mbuo nyei tent nyei mienh. Yie mbuo hnyangx เดือน 8 daaih nor, ih hnyangx Redding mienh caux Richmond mienh mbuo maaih deix mv nangc longx, maaih deix youc mienh kov ndortv mingh. Norm week ninh mbuo Thursday dorh cuotv nor, ninh mbuo mv haih caux yie mbuo daaih ih hnyangx cingx daaih gorx zuqc deix. Gaax yie mbuo nyei tent camv gorx. Tent, tent. Mv deix yie mbuo nyei tent nyei dongh siqv norm, baac maaih nyungc buv muoc caux yie bueix. Se yie mbuo muonh nyei oc, yie mbuo hmuangx puix orv daaih la'kunh ndaam yie mbuo nyei mingh. Mv norm jouh zoih nyei tent. Mv deix yie mbuo nyei lotv jaax nzoih naaiv, mbuo cie liuz, mv ndau mv norm cengx orn mbuo tent. Mv norm dorngx biei norm maaih naaic zoih caux nyingv orn caux meix laangc caux gauv horqc mbuo. Mv norm dorngx nor biei dauh. Liuz maengx norm mv deix i hmuangv zoux gong yiem caux doctor. Ninh mbuo zoux mienh lunx, mienh deix mbu'ndongx hungh hmuangv jeiv, mv za'gengh, mv gaengh gox faah feix ziepc lengh hnyangx, 50 hnyangx mienh hnangv. Ninh mbuo caux zoux gong benx tengx doctor wuov dauh. Yie mingh ziux deix yie mbuo nyei campsite maaih biei norm liuz, leih go dien nyei yietc norm caux yietc norm ziouc yangh jauv faaux. Mv baac fanh nyei. Mv norm yaac wuov jiex yie mbuo nyei mienh, norm go nyei norm, faaux jienv maengx maaih juqv siec buonc bueix mv norm. Liuz maaih deix dorh jienv jaqv mingh mbatc mbiauz mv gaengh nzuonx. Yietc zungv yie mbuo mienh nzengc. Mv deix mbuo nyei mienh nzengc. Mv ngaanc norm campsite naaiv se hietc nduoh buonc. Mv bung maaih diev ndoqc horngz. Mv deix mbuo yiem mv ngaanc deix maaih juqv siec buonc, yietc buonc. corc gaeqv zipv orv la'haaix. Mbuo yienx aac, meih daaih naaiv nziaauc sieqv, ndau mv maaih sieqv oc. Mv ndau naaiv ninh, mv dauh naaiv ninh mv maaih auv, ninh daaih nziaauc sieqv, mv baac mv ndau mv maaih sieqv. I bung ziqv orv, mv deix ziqv kang, ngaanc deix ziqv kang. Mangc gaax ninh mbuo ziqv orv mienh ndongc naaiv yuoqv. Yie mv ziqv orv mv baac yie daaih amx ninh mbuo. Mv deix zouv liangx-fenv. Yie mbuo daaih longc maengc liangx-fenv zouv, longc maanc mienh zoux, dapv sou zoux, mbuo haaix dauh oix daaih caux jienv mbuo oc jiex hnyangx. Mv zeiz gorngv buatc liuz, za'gengh mv daaih oc, buatc liuz nor, haaix dauh oix muonh naaiv daaih naaiv caux yie mbuo. Ninh mv deix naaiv ziqv orv mienh, ziqv gorn ninh mbuo yuoqv gorn ninh mangc gaax. Gorngv mbuo daaih nor, yie mbuo ziqv bun mbuo nyanc duqv nyei lorqc orv naaic. Mv dauh laengz ziqv bun nyanc, mbuo gunv daaih oc, daaih camv deix. Ih hnyangx dorngx nquangh nzengc, maiv mienh bueix yie mbuo korv-fiqv gorngv mbuo maaih deix mv duqv daaih wuov deix wuov. Naaiv la'mbuo mv ndau, la'mbuo mv ndau mv baac maaih sic hietc buonc lorqc, bueix norm. Yie mbuo maaih camv nyei, ba'hnyangx gorngv camv jiex lorqc, ba'hnyangx gorngv muonh. La'muonz gorngv gouv. Ih hnyangx maaih deix mv daaih. Liuz dieh hnyangx nor zuqc daaih camv deix oc. Mangc gaax yie mbuo lai yaac maaih, longx dingc hnyouv lai yaac maaih. Yie nyanc somc kuv haic, mbiaauc mbiaauc mbiaauc. Mbiaauc mbiaauc, nyanc somc kuv naaic mienh mbuo zoux ga'ziangx meih nyanc wuov. Ninh mbuo zuonv duqv ninh mbuo zoux ga'haaix ngorc gorx. Ngorc haic. Kuv haic hnangv nor. Daaih dueiv caux ngorc orv zouv ga'naaiv naaiv feix nziex, feix nziex ginv wuov. Mangc gaax maaih deix mbuo mv baac hiuv nyei mv bei naaiv wuov feix orn nziex. Wuov zanc liemh nyaam nyei nziex. Nor, seix gaax. Camv gorx oc mangc gaax. Naaiv hnyouv yaac maaih nzengc, domh singh hlo gau. Hnaangx zangx dorh jienv daaih, coffee hnyouv maaih longx lungh ndorm naaic. Mangc gaax naaiv lomc yaauc mv yaauc aqv. Every year yie mbuo daaih naaiv together is have fun together. Mv deix gu'laatc mv guanh gorngv camv jiex, mv guanh maaih 20 lengh norm tent mv bei yie mbuo juangc kang bueix nyei gauh camv jiex. Kang naaic campsite gauh hlo liuz nor, horngc suomc la'haaix nor, dorngx yaauc nyei, nzaaux sin wuom jorm la'haaix yaac maaih longx gauh bornx jienv dien nyaanh hnangv, yaac ndorn nyaanh hnangv nzaaux ziangx sin mi'aqv. Haaix dauh nyei tent yaac hlo, haaix dauh yaac bueix hlo nyei kuh yiem nyei. Kungx ziux la'mbuo hnangv nor, yie ganh mv ziux deix yie ganh nor mbuo mv hiuv haaix dauh mv zeiz oc. Naaiv ziux mangc gaax. Naaiv ziux za'nqaang daaih maah. Ziux daaih, ziux yie mv bung duqv yie niaa. Yie kungx ziux la'mbuo hnangv deix mv cuotv. Yie ziux deix la'mbuo, ziux deix yie nor. Maaih haaix dauh caux daaih nor, yie mbuo muonh nyei oc. Muonh daaih oc. Zuqc lui daaih mbuo nyei yaac gauh. Haiz yaac, haiz.